Kas na ilanat kadagiti sursurat men na ibagbaga kadagiti linaon iti lokot ti pagbasaan. Kadagito nga ibagbaga na iti daan at tulag nga gapu iti espiritu naggapu tayo dayta abanag. Ket dayta nga aw-awitin tayo isu agsublin to metlang iti Dios. Isu nga nagasat tayo kapsatan na tao tayo daytoy alubong nga adda iti paset tayo iti trabaho tayo iti daytoy alubong. So nga dito kapsatin na ibagbaga apamaneknek amabasa ti Ecclesiastes 12 iti city ket agsubli iti tapok iti daga akas idi ket iti espiritu iti Dios anang tedken kuana. So dayta kapsat iti pamaneknek nga datayo agsubli tayo metlaeng. Isu nga no mata iti taon awan iti trabahon. Isu nga habang sibiyag tayo aramidin tayo iti kabalan tayo apan nagtrabaho ngayon ganat isubli tayo iti binulod tayo abiyag. Tadi kito'y apamaneknek ngayon na ibagbaga amabasa iti Proverbio 14 iti 25. Iti napudno asaksi nangispal kadagiti kararwa. Iti bagbaga na kararwa isubot lang iti espiritu tayo ngayon tayo ispalen ngayon na ibagbaga. Tada tayo iti napudno asaksi nga ibagbaga na saksaksyan tayo ngadda iti Dios. So digitoy nga naaramid tapno matungpal kadagiti sursurat ngayon na ibagbaga. Ngem iti agiyes ngaw kadagiti ulbod mga lilaw. So di kita tado di kiti mga lilaw lang kakapsat iso nga da tayo agsukimat tayo apaneknekan tayo di kiti nasaya at abanbanag. Ta kinunana iti Proverbio 15 iti 24. Iti masirib iti dalan iti biag agpangatok tapno mapanawan na iti tanam na iti baba. So di kiti kakapsat timang panpaneknek nga jisirid tayo ibagbaga na iti biag iso ti agpangato dayjay kararwa tayo tini ibagbaga ket iti lasag iso mabati ditoy alubong. So di kita kakapsat ti pamaneknek ngayon na ibagbaga nga iso ti pudno kadagitoy asasao. So nga di kita kakapsat mangala tayo ti baro at tulag ngayon na ibagbaga amabasa iti Hebreo 2 iti 10 na kinuna na po nga Hesus Kristo idi ta may parbeng adayjay pakapaayan kadagiti so amin abanbanag ken pakaigapuan kadagiti so amin agsipud tamang ipangato ijay gloria kadagiti adu nganak. So di kapsat nga adu digiti anak kadagiti muno na idi ang nakapudno adagdayaw iti Dios. Iso di kita napanda ijay ngato nganna di kito'y ngay na ibagbaga amaramid nga awan iti pakapilawan dayjay makin aramid iti pakan nakaisalakan gapu iti panagsagaba. So dito kapsat ipamaneknek ngay na ibagbaga tadda Jerusalem sa dingato ngay na ibagbaga amabasa iti Galacia 4 iti 26. Ngem iti Jerusalem sa dingato agwaya-waya nga iso iti inatayo. Iti kapsat pamaneknek ngadda ijay iti Jerusalem nga oray kada tayo no da tayo ket intay aramiden iti supod no nga panagdayaw iti Dios. So kadagiti kapsat kay nakipapaabot na po ti Facebook online Bible study tapno maawatan tayo kadagiti kay paparani. Ket agyaman na iti Dios ama ang manakabalin Dios amin and